Nggak ada, Pak. Ini masuk gimana nih? Nggak tahu lah. Apa beli? Pak. Jangan kapak, jangan kapak. Gua kapak nih. Gua kapak nih pintu nih. Jangan. Jangan, Pak. Rusak. Yaudah, Nggak bisa masuk kan? Ini. Waduh. Mali. Nggak bisa. Bener-bener ah. Apa rasain? Masuk aja, nggak masuk lu. Kalau misalnya nggak percaya, keluarin aja Pak sekarang. Berarti kagak berduit. Wah, dia kagak berduit, terus Pak Amir yang keluarin Dia dulu. Dia bawa itu, li, bawa cek mulu dia. Kan 35 juta. Apa lu mau yang cek apa? Oh, Oh, nggak tahu deh. Kagak tahu, men. Bentuknya juga nggak tahu kan. Ya. Pokoknya begitu, 35 juta. Iya, Nah, iya. sekarang Mali perlu berapa? Sekarang Pak Amir kasihin dulu. Iya. Nah, ini sekalian saya bawa. Buat ongkos aja. Saya kasih. Ah, buat Ya, itu boleh. Itu juga kalau nggak maksain kalau ada, Pak Amir. Kalau nggak ada, Seandainya nggak ada, ya usahain lah jangan sampai kosong gitu. Nah, sekarang gimana begitu? Iya. Nah, Dia ke notarisnya kapan kita? Kira-kira hari Senin jam 12. Saya pokoknya maunya duit kontan. Iya, duit kontan. Duit. Duit kontan. Maunya 50 ribuan semuanya. 50 ribuan semua. Iya. Nggak apa-apa lah orang seorang kaya Nggak apa-apa. banyak. Mau berapa duit ya pokoknya saya bawain. Saya duit berapa aja kalau Pak Amir mau minta, nanti saya bawain. Siap. Makanya bilang sekarang, mau minta berapa ya? Mau 50-an ribu semua? 700. Mali maunya apa? Ya kalau saya sih apa aja, yang penting cukup duitnya. Mali apa aja? Ngomong-ngomong, Hah? saya ditunggu sama Pak Lurah di kelurahan nih Pak. Soalnya Oh, ditunggu Pak Lurah. Iya. Ah, baik, ntar saya antar. Jadi begitu aja Pak Amir ya. Iya, Pak Lurah. Hari Senin jam 12. Iya. Pak Amir tungguin di sini. Iya. Nah, sama Pak Mali juga, Iya, Pak. Saya langsung sini ya. Jangan-jangan Bapak Lurah datang, saya udah sampai duluan kemarin. Iya, tungguin sini. Ya udah kalau begitu. Iya. Pak Amir jangan kemana-mana. Iya. Di rumah dulu soalnya Pak ya. Mari, mari. Iya, makasih ya. Dong, sahabat. Apa sih kaget aja Bang, lihat aja. Mari, mari. Iya, makasih. Mari, sama-sama Bu. Pak Mali nggak ikut? Saya Ikut. enggak ada. Gampang. Iya, Pak. Masih. Jangan Hari lupa ya. Senin ya? Iya. Duitnya 50-an semua ya. Iya. Beres Pak. Maaf nih, saya manggilnya Bapak apa Om ya kemarin ya? Oh, Bapak ya. Bapak. Lagi nih, Bapak juga Ibu, jangan lupa hari Senin jangan sampai meleset. Oh iya. Pokoknya Ah. Pak Mali tunggu aja Iya. sih. Jadi saya minta Ya. kali 5 juta ini, Pak. Saya lagi bangun rumah kan. Oh. Maksudnya mau kawin namanya yang baru bangun. Ya kawin mulu kalau Iya. orang di kampung. Orang laki orang itu yang dicari. Pokoknya Pak Mali jam 12 di sini udah nunggu. Insya Allah Pak. Silakan selamat jalan Pak. Hari Senin Pak ya Bu, ya hari Senin ya. Eh. Makasih ya. Yang mau jual tanah lu apa gue? Oh. Iya. Udah ya Pak Amir. Iya, mari. Pak Mali. Ya, mari, mari, Bu. Mari, oke, salam. Mobil orang kaya lain jalannya, Li. Ya, emang mobil masih Pak. Duh, lu belum dapat duit, belum lu hitung duit udah kayak begitu lu. Ini mimpi apa saya Pak Amir? Lu cakot gue. Ini mak saya kaulan. Bagaimana duit 700 juta kan bukan banyak lagi duit Pak Amir. Tangga saya ada janda. Terus? Lakinya mati. Nah, bagaimana? Urusan saya Pak Amir. Urusan lo? Iya. Oh, jadi lu yang kawin? Pak Amir, maksudnya buat Pak Amir. Nah, duit banyak. Rumah gede, bini kagak. Ini sekarang lu punya tugas baru, Li. Maksudnya ke bank? Ke bank, dikasih duit belum apa belum udah ke bank aja. Lu emang kenal bank di mana lo? Lu kenal bank di mana? Bang, itu kan saudaranya adenya. Bang, bang, gitu. Itu mah lain. Ini pokoknya mulai sekarang lu bilangin sama Bu Eti, sama Penori, sama si Mamat siap-siap buntelin pakaiannya, semua perabot-perabotnya bakal dibawa. Begitu dibayar hari Senin, berangkat. Saya bisa. Kalau nggak bisa dibilangin cari baik-baik, cari paksa. Begitu, Pak Amir. Siap. 35 juta, ingat. Itu kan dari pihak Pembeli kan dari Pak Amir kan belum ngomong apa-apa sama saya. Ya kan gua nggak jadi. Ya kan gara-gara saya bisa jual rumah. Nah, kalau nggak saya datang, Pak Amir tahu dari mana? Nah lu dapet duit kalau gua nggak jual tanah, dapet duit dari mana lu? Nah, Pak Amir kalau misalnya tuh nyembeli nggak ada, saya nggak ada. Udah. Sekarang kalau umpamanya gua nggak jual, gua ngambek, gua nggak jadi kalau datang hari Senin. Nggak bisa, harus dijual. Eh, tanah gua. Tanah siapa? Yang naikkan notaris siapa? Tanah-tanah Pak Amir. Iya. Ngapa dipaksa? Siapa yang paksa? Iya, gue salah ngomong. Enak aja lu. Pokoknya lu bilangin. Gue dari sini, dari kampung Bengek. Gue udah nggak beteh di kampung Bengek. Gara-gara gue ditagih melulu, melulu, kata utang melulu, padahal gue udah bayar. Gue mau pindah ke Bogor. Rumah gue kan ada di Bogor gede. Waduh, adem banget tuh Pak Amir. Bukan adem lagi. Di sana udah nungguin, Li. Masa? Udah nungguin. Iya. Oke lah, kalau gitu saya permisi. Ah, bilangin etinya bagaimana? Bilangin begitu gue dibayar hari Senin, dalam jangka 2 jam, dia juga mesti berangkat. Bu Eti, saya ada perintah dari Pak Amir. Maksudnya jangan kaget. Siap-siap. Lagi kontrakan udah habis. Dari 2 bulan yang lalu udah habis. Belum perpanjang, dia belum punya duit. Pindahnya kemana ntar dia, Pak Amir? Ya bodo amat, mau kolong jembatan, kek. Kasihan juga sih. Kok di kopong sini? Apa sih? Le, Si Mali. le. Mali. Tidur apa dalam? Tidur kan dalam. Wah, Male! Le, wah, jangan-jangan ngorok di dalam nih. Male. Tidak tidur hujan-hujan. Eh, Tidur nih, gua rasa nih. wah. Bajunya di mana bajunya? Le, lu bocah mau kemana sih? Male! Eh, Ini udah kedinginan. Ah, ntar gua siram lagi kalau dia tidur sama nih. Tidur kali benar. Nih, wah, Pak RT. Lu mau tidur jangan kunci kan pintunya. Lagi di mana ada kelurahan dikunci siang-siang. Male! Ini kenapa aku pada di luar? Oh, mana coba kalau lu Kenapa datang pada di nih. luar? Ini Pak, Kenapa? pintu dikunci. Eh, Kunci bawa. ntar Pak Lurah datang lagi. Apa ini udah datang? Ini Ah, bukan. Pak. Dikunci, Pak. Gimana Ini kan yang nunggu kan Male? Tahu, pasti aku Kali, Pak. Ini kemana dia? Ah, di dalam kali emang. Aduh, benar-benar. Male! Hei, Nggak ada, Pak. Ini masuk gimana nih? Nggak tahu lah. Apa beli? Pak. Dari kapak, dari kapak gua kapak nih. Gua kapak nih pintu nih. Jangan, Jangan, Pak. rusak. Nggak bisa masuk kan? Ini. Waduh. Male. Nggak bisa. Oh, bener-bener ah. Apa rasain? Masuk aja, nggak masuk Lurah, masuk aja. Masuk dari mana masuknya kunci yang lu pegang? Makan aja biar kenyang. Tidur kali Pak nih. Sana, lu buka tuh pintu tuh. Eh, Aja. Biarin nyerasain. Male. Eh, Jangan kaget denger. no, minta kunci sama Bayu. Oh, bener-bener ah. Male. Eh, Coba buka. Boleh. biarin aja. Berarti urusan sini. Ini Pak kemana nih Pak? Ngapain ini? Makan aja, ngapa pintu dikunci? No, minta kunci sama Bayu, Kang Nasi. Pintu malah dikunci segala apa. Makan ansip 3 yang dibawa 2. Emangnya megang duit? Apanya megang duit Pak RT? Apa salahnya sih bawa nasi kemari? Ya nanti lu dibungkus. Nunggu tikar. Udah cepetan buka. Buka tuh kan ini belum lama masuk deh. Lu ngakak kretek mulu lu. Buka Pak RT, buka tuh. Kuncinya. Ya, minta aja sono. Pakai tesi juga bisa. Pakai duit, buka. Nah, mulu lu. Makan nasinya enak banget deh, nasinya akas banget. Makan gak kenyang, gak beres. Dan masuk empuk lagi ya. Tuh, sampai buka pintu kagak kena. Apalagi punya rumah. Ah. Buka, Le, buka. Ini apa buka sih? Buka pintu cuma kelotak-kelotek. Enggak, kagak. Buka, Pak. Ya. Maria dari siapaan ini ya? Ini gimana sih, Bi? Ya gimana emang tadinya begitu? Balik, kuncinya lain kali, kuncinya lain. Lain gimana emang tadi mulanya itu? Jadi Bukanya itu kagak bisa. Kuncinya. Mau nggak salah gua dupak dulu ke pintu. Lupa emang rumah gua kelurahan ini. Lupa. Gara-gara si Malis ini. Iya, ngerti lagi. Wah, iya. Patah nanti adat aja gede, ngadat. Gede, gede biar habis, bikin lagi. Lu juga kali juga kesemenggang.